хетта хилар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. Вайна хьакхаьчар еза ха я, вайна хьакхаьчар, Дала Къуръан чухьа ИбрахӀим пайхамара ИсмаӀила урс хьакхар дувцача метте, цигга иштта денз хьадоагӀаш долаш дола, цу хана денз хьа суннат хинна дӀаэтта долаш дола гӀурба ха хьакхаьчай вайна, Макка баха болаш болча наха шоай хьокхаш дола урс цига хьокхаргда гӀурбан, вай цӀагӀа болчар гӀурбан хьокхаш дола урс цӀагӀа хьокхаргда, иншааллахӀ. Из гӀурбан урс хьакхар яхар дина Ӏибадат долаш дӀаэттад из, вайна цох маьл болаш, суннатул муаккад долаш дӀаэттад из. Кхаь мазхӀабо суннатул муаккад да йоах из дукхагӀчар. Абу Хьанифат мазхӀабагӀа из ваджиб да аьннад Абу Хьанифат мазхӀабо. Из бахьанца суннатул муаккад да яхача тӀа вай дийгӀачул тӀехьагӀа хӀара коа из даьчул тӀехьагӀа, хӀара саго из даьчул тӀехьагӀа суннат хинна дӀаотташ да, маьл болаш дӀаотташ да царна. ТӀаккха эггара хьалха из гӀурбан урс хьакхар хьадийр аьлар вай ИбрахӀим пайхамаро ший воӀ ИсмаӀила хьакха долаш дола урс. ИбрахӀим пайхамара гӀадайна хиннад ший воӀ ИсмаӀила цо урс хьокхаш гӀанахьа. ТӀаккха пайхамарашта дайна долаш дола бакъ хинна дӀаотташ да, дунен чухь болча хана. Царна гӀа ма хилларе, бӀарг ма горре, из гӀа сомагӀа болаш хьахилаш да царна. ИбрахӀим пайхамара гӀадайначул тӀехьагӀа цо ший воӀ ИсмаӀила кӀант иштта гӀадайнад шийна, фу мотт хьона цох аьнначул тӀехьагӀа ИбрахӀим пайхамаро аьннад, ИбрахӀим пайхамара кӀант ший воӀо ИсмаӀило, хьайна Дала хьайга деш дола амар хьакхоачашде аьннад. Из вайна Дала Къуръан чу белгалдаьккха хьайоах. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله، فلما بلغ معه السعي, йоах, قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. افعل ما تؤمر, аьннад цо ший даьга. Хьайна Дала хьайга даь долаш дола амар кхоачашделахь, ستجدني, со коравоагӀаргва хьона, إن شاء الله من الصابرين, Дала сабар деннарех со коравоагӀаргва хьона, сатохаргда хьона аз, аьлар из. Из ший воӀ ийца лакхача метте хьатӀабаьнначул тӀехьагӀа цо аьннад ший даьга, ИбрахӀим пайхамара кӀант ший воӀ ИсмаӀило, чӀоагӀа дӀавехкалахь со мушаца, хӀана аьлча со тохавенначул тӀехьагӀа хала хургда хьона, аркъал вале вехкалахь со, аркъал вале ца уллаш, бартал вале виллалахь со Ӏа, хӀана аьлча урс ӀотӀахьокхача хана сона бӀарахьажа могаргдац хьона, аз сатохаргда хьона, иншааллахӀ, аьнна, ИсмаӀило ший даьга аьннад. Цу кӀаьнка долаш дола иман цу заман чухь вайна хьабелгалдоал, хӀана аьлча цу хана ИбрахӀим пайхамара из хала хинналга хов вайна, ИсмаӀил пайхамара из хала хинналга хов вайна, хӀаьта а Даьла амар кхоачашде гӀерташ хиннаб уж цу заман чухь. فلما أسلما, цу шиъ раьза хиннача хана, цу шинне барт тайнача хана, وتله للجبين, цо из Ӏовиллача хана урс хьакха, وناديناه يا إبراهيم, аьнна кхайкар тхо, йоах Дала. ХӀана аьлча цо из урс ӀотӀаэттачул тӀехьагӀа, Ибн Касира йоах ший тарихагахь, цо из урс ӀотӀаэттачул тӀехьагӀа из урс дӀалатташ дацар цунна, йоах. Даггара цо из хьалӀахьекхача хана дӀалатташ дацар, йоах, цхьаболчар кхаь дийнахьа ир даьд яхаш да, цхьаболчар сутка ир даьд яхаш да, цхьаболчар кӀира ир даьд цо из яхаш да. ХӀана аьлча Элчан хьадис да, عليه الصلاة والسلام, ший гӀурбан урс хьакха воаллаш вола саго ший гӀурбан хьокхаш дола урс ир долда цо, ший урс хьокхаш дола хьайба паргӀатдуталда цо, аьнна. Из бахьанца урс ир даь хиннад ИбрахӀим пайхамаро, хӀаьта а Дала дӀалаттадац из, цигача Дала ялсмален ка а байтад Жабраил малейкага. Из ка бувц Ӏаламнаха, цун сифаташ дувц, из ка муӀ йохкаш хиннаб, барста хиннаб, из ка кӀай беса хиннаб. ТӀаккха цу тайпара цу дийнахьа денз хьа из урс хьакхар вайна миллаташкара миллаташ долаш, вай Элчан умматага кхаьча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший бусалба нахага хьахьекха из гӀурба дар. Дала Къуръан чухь гӀурба де аьнна амар даь, вайна из тахан суннатул муаккад долаш дӀаэтта латт из гӀурба. Кхаь мазхӀабагӀа из суннатул муаккад да аьлар вай из, тӀаккха Абу Хьанифат мазхӀабагӀа из гӀурба важиб да аьннад цар. ТӀаккха из гӀурбан ха маца я аьлча, из гӀурбан ха дӀайолалу Ӏид даь даьнначул тӀехьагӀа. Вай Ӏид ламаз даь даьнначул тӀехьагӀа, цу дийнахьа, цу тӀехьа доагӀаш долаш дола айяму ташрикъ яха денош да-кх, ши ди да уж, е цхьаболчар кхо ди да аьннад, из айяму ташрикъ деношкахьа из гӀурба дар суннат долаш, суннатул муаккад долаш да эттад. Иштта цох доагӀаш хьадисаш да. Цу хьадисашта юкъе да Анас ибн Маликах дийца. Анас ибн Малика йоах: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано бийр йоах гӀурбан, بكبشين, ши устагӀа бийр цо, ши ка, أملحين ذبحهما بيده, ший кулгаца урс хьакхар цо цу шин кан, وسمى وكبر, Аллаху акбар аьлар цо йоах. Иштта Элчано, عليه الصلاة والسلام, шин кан урс хьакхад, из бусалба наха из дӀахайташ, бусалба наха из ший еш йола Ӏамал Ӏибадат долга дӀахайташ, бусалба наха цох масал хургдолаш. Цхьаькха цхьа хьадис доагӀа, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарах дийца хьадис доагӀа. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара йоах: أقام النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано дӀаоттар йоах, بالمدينة, Мадинате ше мел вахача хана 10 шу даьккхад цо, 10 سنين, 10 шера, يضحي, гӀурба деш Элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀара шера гӀурба дир йоах Элчано. Иштта Барра ибн Ӏазибах дийца хьадис да, أن النبي, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, قال, аьлар цо йоах: من ضحى قبل الصلاة, ламаз далехь гӀурбан урс хьакха волаш вола саг, Ӏид ламаз далехь яхар да-кх, Ӏид ламаз ха хул вай маьлха зӀанараш хьатӀакхийттачул тӀехьагӀа, маьлха зӀанараш хьатӀакхийттачул тӀехьагӀа. ДӀа духьа ламаз оалар-кх вай, гӀебагӀа малх хьаларабаьлча аьлча. Иштта хьаларабаьнна малх беррига а зӀанараш хьатӀакхийттачул тӀехьагӀа Ӏид ламаз ха хул, но беррига нах гулбалар духьа кӀезига вай тӀехьа тотт из ламаз, ха ца ханналца цун, из ламаз далехь гӀурбан урс хьакха волаш вола саг, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, فإنما ذبح لنفسه, шийна дулхан урс хьакха саг ва из йоах, ومن ذبح بعد الصلاة, Ӏид ламаз даьчул тӀехьагӀа урс хьакха саг, فقد تم نسكه, цун нусук кхоачаш хиннад, цун Ӏибадат кхоачаш хиннад, وأصاب سنة المسلمين, бусалба наха долаш дола суннат кхоачашдергва из йоах. То есть ламаз даьчул тӀехьагӀа гӀурба де дезалга Элчано хьахайтад вайга, عليه الصلاة والسلام. Иштта гӀурбан шурутӀаш да. Ӏаламнаха барт тайна долаш дола шурутӀаш белгалдаьд цхьаболчар. Цар йоах, эггара хьалхара шуртӀ барт тайна долаш дола шурутӀех шартӀ да, из хьайбах, хьайбаш цар белгалдаккхар. Уж хьайбаш малагӀаш да аьлча, инкалаш я уж, доахан да уж, жа да уж. Жена юкъе гезаро йоагӀа вай. ТӀаккха иштта шурутӀех шартӀ да ха яьнна хилар, бувш болаш бола устагӀа бале а, саргӀа яле а, бежан дале а, е инкал яле а, шоай ха яьнна хилар. Инкала ха мел я аьлча, инкала ха 5 шу я, 5 шу кхаьча хила еза инкал, ювжа инкал, гӀурбан ювжа инкал. Доахан, дувш долаш дола доахан 2 шу даьнна хила деза, кхоалагӀа шерага даьнна. Бувш болаш бола устагӀа шу даьнна хила беза яхаш да, тожагӀдар хӀаьта ялх бутт баьнначул тӀехьагӀа шерага кхаччалца бе могабаь ба устагӀа. Иштта ханаш уж цар. ДӀахо иштта шурутӀех шартӀаш хьоахадаьд Ӏаламнаха из могаш-маьрша хилари устагӀа. Из сакхатагӀи, ӀайбагӀи из маьрша хилари. ТӀаккха сакхаташи, Ӏайбаши Элчано хьоахадаьд, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахьа диъ хьоахадаьд. ТӀаккха Бараъ ибн Ӏазибах дийца хьадис да-кх: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل ماذا يتقى من الضحايا. Дувш долаш дола бежан дале, устагӀа бале, инкал яле, царех е мегар малагӀа я, е мегаргйоацар малагӀа я Элчано белгалъяьккхай. فأشار بيده, ший кулгаца кулг хьалхьекхай аьннад цо, وقال أربعا. Диъ да аьнна, биъ белг хьалхьекхаб Элчано, عليه الصلاة والسلام. Царех цо белгалдаьхар да العرجاء, Ӏаржаъ аьннад цо. Ӏаржаъ яхар из астагӀа болаш бола устагӀа ба. АстагӀа болаш бола устагӀа. ХӀана аьлча, хьо дӀатӀаваха Ӏа устагӀа бале, бежан дале, инкал яле эцаш хилча, хорж Ӏа, хьайна дикагӀа бар. ТӀаккха харжа безар малагӀа ба, цу юкъе тожагӀа бари, цу юкъе барсагӀа бари, цу юкъе хозагӀа бари ба. ТӀаккха из Ӏа хоржача хана, астагӀа бар Ӏа хоржаш хилча, Делахь, ер даре хургма бий, астагӀа устагӀа даре хургма бий, ер бал сона аьнна, иштта нигат хилар харцахьа хургда, из бахьанца Элчано, عليه الصلاة والسلام, астагӀа бар мегаргбац аьнна. Цига денз Ӏаламнаха белгалдаьккхад, ийцачул тӀехьагӀа из устагӀа. Ийцачул тӀехьагӀа устагӀа гӀурбан бувргба аьнна. из ийца чуболабаь бале, чуболабаьчул тӀехьагӀа бийлехьа хьалха дӀабехкача хана дале а, е машен тӀара Ӏобоаккхаш дале а, е дӀабехка дӀахьош дале а, е Ӏобуллача хана дале а, цун ког кегабаь а, цун маьже кегаяь яле, из мегаш ба аьннад цхьаболчар, хӀана аьлча цӀи тӀатеха из уже эцача хана цо толаш болаш бар из, цун из маьже кегаялар эцача хана бахьан хиннадац, бувча хана ца ховш хиннача бахьанах да из, бахьанца мегаш ба аьннад. Болчо-м кхыбар эца вӀаштӀехьадолчо-м кхыбар эцаш бакъ ба. ЦаӀ из ба астагӀа бар. ШоллагӀа, والعوراء аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏавра яхар бӀарг байнар ба, е бӀарг, хӀама бӀарга ца гур ба, е зрени дика йоацар ба. КхоалагӀа бар والمريضة аьннад. Цамогаш болаш бола устагӀа ба. Из бе мегаргбац. БиълагӀа бар والعجفاء ба, Ӏаджфаъ яхар гӀийла устагӀа ба. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисагахьа из биъ, из диъ дакъа белгалдоаккхача хана аьннад, العرجاء болаш бар мегаргбац, Ӏарджаъ яхар из хормой бар бар-кх вай, астагӀа бар бар-кх вай. Баййин болаш ба, то есть белггала хормой бар. То есть из кӀезига астагӀа лелха аьнна, из жена дӀадолхача хана жена тӀехьа ца бусе, мегаш ба из эца, нагахьа санна жена тӀехьа бусе, цун дӀабаха ца моге, тӀаккха мегаш хургбац. والعوراء бар мегаргбац, бӀаргаш дайнар. Баййин болаш ба Ӏавра да из, то есть белггала бӀаргаш дайнар аьнна. Ихе дӀатӀабахача цун хӀама бӀаргагой, е зрени кӀезига мара талха йийце, мегаш хургба из. والمريضة البين مرضها, из белггала цунна цамогаш из бале, кхайкабеш бале а, е Ӏобетталуш бале а, е дӀа ца бохалуш бале а, цу тайпара бар мегаргбац. والعجفاء бар мегаргбац, التي لا تنقي аьннад. Ӏаджфаъ яхар гӀийла бар мегаргбац, белггала цӀокаш, цӀока мара хӀама яц цунна оал-кх вай, тӀехкаш бӀаргагур ба-кх из цӀока мара хӀама йоацаш. Из а мегаш бац гӀурбан бе. Иштта шурутӀех шартӀаш да, из бувш болаш бола устагӀа бале а, бежан дале а, инкал яле а, ювш йолаш йола хӀама гӀурбан ший доалахьа хилар. Нахаца дӀалехкаш йоацаш, то есть наха дождеш доацаш, наха царна юкъе доацаш, ший доалахьа хилар. Кхычун хьакъ доацаш цу юкъе. И хана чухь бе беза из, шарӀано белгалъяьккха хана чухь из малагӀа я аьлча, Ӏийд ламаз даьчул тӀехьагӀа аьлар-кх вай, Ӏийд ламаз я цу тӀехьа доагӀаш дола айяму ташрикъ деношка, цу хана бер да из. ДӀахо иштта ШафиӀий болчар белгалдаьд, шартӀашта юкъе шартӀ малагӀа да из аьлча, бийда долаш дола дулх дӀа-хьа декъар да аьнна. Дукхагӏа мазхӀабашка иштта аьннад из. ТӀаккха дулх дӀа-хьа декъар да, из бийда долаш дулх дӀа-хьа декъар да, мискача нахага из дулх даатар да, цу гӀурбан дийна долаш дола бежана дулхагӀа из дулх даар суннат долаш да, хӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший бийна болаш бола устагӀа дӀа-хьа бийкъаб, биъ а биатаб бусалба наха. Ӏаламнах бекъабеннаб, дезагӀа малагӀа да, устагӀа бер да, инкал ер да, е бежан дер да аьнна, Ӏаламнах бекъабеннаб. Имам Малика аьннад, устагӀа бер дезагӀа да, хӀана? Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бийнар устагӀа боландаь, имам Малик, имамул Мадина оалаш ва-кх из, Мадинатера имам ва-кх из. ХӀана аьлча Элчано даь долаш дола хӀамаш дукхагӀа дийхад цо, ший мазхӀаб да. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бийна болаш бола устагӀа Элчано ший даь долаш дола, вайга хьахьекха долаш дола хӀама из доландаь, бийча дикагӀа бар устагӀа ба аьннад имам Малика. ХӀаьта кхыдола мазхӀабаш, имам ШафиӀий мазхӀаб дале а, е Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаб дале а, цар йоах, йийча дикагӀа яр инкал я. ХӀана? Цар далил малагӀа да аьлча, дӀа Элчан хьадис да-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам, рузбане воагӀаш вола саг, Элчано аьннад-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من اغتسل يوم الجمعة», пӀаьраска дийнахьа чулийча, кийчвенна, хьалхарча сахьте рузбане ваха саг, «فكأنما قرب بدنة», инкал сагӀийна тара ва из, аьнна. ХӀана аьлча хьалхарча сахьте вахийтар дезагӀа да, дезагӀа долча хана луш яр, совгӀата луш яр инкал я, инкал сагӀийна тара ва из, аьнна. «ومن راح في الساعة الثانية», шоллагӀча сахьте ваха волча саг, «فكأنما قرب بقرة», бежан сагӀийна денна тара ва, аьнна, шоллагӀча сахьте вахар, то есть кӀезига тӀехьа вахар яхар да-кх. «ومن راح في الساعة الثالثة», кхоалагӀча сахьте ваха саг, уже рузбан гаргагӀа волаш ваха саг, «فكأنما قرب كبشا أقرن», муӀаш ягӀаш бола ка сагӀийна бенна тара ва из, аьнна. Цигача цу хьадисага хьахайт йоах акхар Ӏаламнаха, дезагӀа дар инкал сагӀийна ялар хилча, инкал яр дезагӀа да, аьнна. Из бахьанца бекъабеннаб уж. ХӀаьта дукхагӀчар барт тайнаб, бежанагӀа ворхӀ дакъа, ворхӀ саг отта йиш я, ворхӀ дакъа хила йиш я, инкалагӀа ворхӀ дакъа хила йиш я, устагӀа цхьа дакъа мара хила йиш яц. ХӀаьта из ворхӀ дакъа шийна де воаллаш вола саго, ший цхьанне бежан де воаллаш вола саго, цунна ворхӀ устагӀа бер дезагӀа да, из бежан долчул, хӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, бийнар устагӀа болга да. Иштта дезагӀа долча суннатах долча хӀамах да гӀурбан урс хьокхача хана саго ший урс хьакхар. Ший дӀаэтта, ший дакъа волаш вола бежана ший урс хьакхар, хӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший хьокхаш дола урс кхычунга хьакхадаь дац, Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший хьокхаш дола урс ше хьакхад цо бийна болаш бола устагӀа, шинкан. Из суннат долаш да. Кхычунга хьакхийта мегадий аьлча, кхычунга хьакхийта мегадаь, хӀана аьлча турпал Ӏаьлах Ӏали ибн Аби ТӀалибах хьадоагӀаш да, цо Элчан васкет даь, кхычун хьалхара Ӏаьло урс хьакха хилар. Иштта ах сагӀийна дӀадалар да аьлар вай, ах хьалдаийтар да аьлар вай, суннат долаш, хӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, Къуръан чу аят тӀа белгалдаьккхад вайна. Къуръан чу йоах Дала: «فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير». Цох даа, даалаш, йоах Дала, «وأطعموا البائس الفقير», къеча наха сагӀийна дӀа а лелаш, къеча нахага даийталаш, йоах. Иштта диъ мазхӀаба барт тайна хӀамах хӀама да гӀурбан. Цох гӀурбан Ӏа урс хьокхаш волаш вола саг, Ӏайха нагахь ца хьокхе, кхы саг Ӏа хьавоалавойя, цунна ахча денна саг воалаве йиш йоацилга, из хьавоалаваь волаш вола сагага вай, цхьаболчар лохаргья-кх уж сагӀийна, цунна цӀока дале а, корта бале а, цох йолаш йола хӀамаш цунна иштта лургья аьнна, из оттаваь, из воала ца вар. ХӀана аьлча Элчан хьадис да цунгахь, عليه الصلاة والسلام, Ӏаьлах дийца: «أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم», Ӏаьло йоах, Даьла Элчано амар дир шийга, йоах, عليه الصلاة والسلام, «أن أقوم على بدنه», цо хьокхаш долаш дола урсана тӀаотталахь, хьажалахь цунга, «وأن أتصدق بلحمها», цун дулх сагӀийна дӀалелахь, «وجلودها», цун цӀока, «وأجلتها», цох хьаяьнна йола хӀама а сагӀийна дӀалелахь, аьлар цо, йоах. «وأن لا أعطي الجزار», из урс хьокхаш вола саг, мясник ва-кх из, урс хьокхаш вола сага ма лелахь, аьлар цо, йоах, «منها», цох цхьаккха хӀама. «قال: نحن نعطيه من عندنا», оаха тхоашкара лургья цунна, аьлар оаха, йоах. Иштта Элчано шийгара лургья, аьлар оаха. Бувш болаш бола устагӀа. ХӀара саго шийна тӀера бе беза, е бийна болаш бола устагӀа шийна, ший дезалашта тӀера мегаш ба из аьнначул тӀехьагӀа, Элчан хьадис да, عليه الصلاة والسلام: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بكبش أقرن», муӀаш йолаш йола ка оттабир, йоах, Элчано, عليه الصلاة والسلام, «فأضجعه», Ӏобиллар цо из, йоах, «ثم ذبحه», тӀаккха бийр цо из, йоах, «ثم قال», тӀаккха аьлар, йоах, Элчано, عليه الصلاة والسلام: «بسم الله، اللهم تقبل من محمد», Везан Даьла, Мухьаммадагара къоабалделахь, «وآل محمد», Даьла Элчан дезалашкара къоабалделахь, «ومن أمة محمد», Даьла Элчан умматагара къоабалделахь, «ثم ضحى به», тӀаккха бийр цо из, йоах. Кхыча риваятагахь йоах, хьалхара устагӀа цо бувча хана аьннад: «هذا من محمد وآل محمد». Ер Даьла Элчангара да, цун дезалашкара да. ШоллагӀбар бувча хана: «وهذا ممن لم يستطع من أمتي», са умматах гӀурба де низ ца кхаьчача да, аьнна, иштта кхы риваят да тӀа. Ший йоӀ ПаьтӀаматага, гӀурбан урс хьокхача хана: «يا فاطمة», аьлар цо, йоах, хӀай са йоӀ ПаьтӀамат, «قومي فاشهدي أضحيتك». ХьагӀатта, дӀаараяьле, Ӏайха гӀурба де лаьрхӀа йолаш йола, гӀурба де лаьрхӀа долаш дола, хьа юкъе дакъа этта долаш дола бежан дале а, устагӀа бале а, цунна хьажа хьо урс хьокхача хана, «فإنه يغفر لك», хьона гешт дергда хьона Дала, «بكل قطرة من دمها كل ذنب عملتيه», Ӏа мел даь долаш дола къиношта хӀара цу гӀурбан тӀадам Ӏа мел бодача хана, цӀий тӀадам Ӏа мел бодача хана, Дала къиношта гешт дергда, аьлар цо цунга, йоах. «وقولي», Ӏа ала: «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين», ала Ӏа, йоах цунга. «لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين», аьнна, из дуӀа делахь, аьннад цунга Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьанца саго урс хьокхача хана, е тешал деча хана дӀаэтта, ший хьокхаш дола урс дале а, е ший дакъа этта долаш дола бежан дале а, цу хана цо алар суннат хул, Элчано ший йоӀага ПаьтӀаматага из алар бахьанца, е дуӀа. Е дуӀа да: «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين», аьнна, из дуӀа дешар да вай, ламаз дӀадийхкачул тӀехьагӀа Фатихьат дешале вай дешаш дола дуӀа да из. فقال عمران, йоах тӀаккха: «يا رسول الله», аьлар цо, йоах, «هذا لك ولأهل بيتك خاصة». Хьонеи хьа дезалашта тӀера къаьстта да ер, «فأهل ذلك أنتم», шо да-кх цун ахӀла дараш. أم للمسلمين, е бусалба наха да ер عامة, массанена, аьнна. قال, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: بل للمسلمين عامة, масса болаш бола бусалба наха да ер, аьлар цо йоах. То есть, масса болаш бола бусалба наха суннат хинна дӀаотташ да ер, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта гӀурбан урс хьакхар долаш дола хӀамаш суннат долаш да. ХӀанз вайна бӀаргагу наькъа тӀа укх деношка деза денош да ераш, тӀаккха Ӏарафат ди а да, кхоана Ӏийд да вайна. Вайна наькъашка бӀаргагу хьалхарча шерашка хинна доацаш долаш дола наха жа хьадена, жа дохка дулде. Масала, аптекаш дукха хьайийлача, лазараш дукха да яхар да, заправкаш дукха хьайийлача, машенаш дукха яхар да. Из санна, жа дукха наха хьа а доаладаь дохкаш хилча, гӀурба деш бола нах дукха ба яхар да. Наха Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьахьекха долаш дола, уммата хьахьекха долаш дола суннатаи, уммата хьахьекха долаш дола Ӏибадатаи наха дукхагӀа чубийрзалда, наха Элчано, عليه الصلاة والسلام, доадаь долаш дола жа, бийна болаш бола устагӀа, де Элчано даьр де гӀерташ, наха цу тӀехьа дукхагӀа латтар да. Из бахьанца Далла ба хоастам, наха цу тӀехьа бийрза а, наха Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайна хьахьекха долаш дола сунната тӀехьа бийрза. Иштта хьоаде безам болаш хӀама да тховсара еза бийса, Дала хьакхетташ йолаш йола, хӀана аьлча, Ӏарафат дӀадоалаш йола бийса ер, Ӏийд бийса оал-кх укхунах. Иштта цу Ӏийд бийсанах лаьца деза къамаьлаш да, вайна хьадоагӀаш хьадисаш да, цхьадолаш дола хьадисаш даӀиф да цунгахь, хӀаьта дукха гулдаларца Ӏаламнаха леладе мегаш да, цига Ӏаламнаха дукха къамаьлаш да хьадоагӀаш. Цу къамаьлех да: فذهب أكثر أهل العلم, йоах, дукхагӀа болаш бола Ӏаламнах, إلى استحباب إحياء ليلة العيدين, ши бийса, Ӏийд ши бийса, Ӏийдул мархий Ӏийд е гӀурбан Ӏийд ши бийса, из ши бийса езъяр Ӏаламнаха вайга суннат да яхаш ба. ХӀана? Имам Нававийс йоах МаджмуӀ яхача жайна чу: اتفق أصحابنا, вай асхьабаш, мазхӀаб деш ба-кх уж, барт тайна, على إحياء ليلة العيدين, Ӏийд ши бийса езъяр. Мавахиб аль-Джалил яхача жайна чу: استحب إحياء ليلة العيد بذكر الله تعالى, Даьла хьехаварца из бийса езъяр, из бийса дийнъяр деза да, والصلاة وغيرها, ламазаца, кхыдолаш дола Ӏибадатаца. Иштта Абу Хьанифат мазхӀабах из бийса езъяр пхьера ламаз из цу бийсан дарцеи, Ӏуйра ламазага хьежаш вагӀарцеи из бийса езъяр лаьрхӀад цар. Из бийса езъяр, маьждига чу езъе еза из бийса, е маьждиге вӀашагӀкхийтта езъе еза аьлча, Ӏаламнаха маьждиге езъе еза, из йоах, хӀара саго ший цӀагӀа чу езъе еза, ший дезала тӀехьа оттабаь цо ламаз даьд аьнна мегаш да. Цига денз хӀара саго ший-ший из бийса езъяри, хӀара саго ший-ший цу бийсана лерхӀам бари деза лаьрхӀад. Элчан хьадис да хьадоагӀаш, عليه الصلاة والسلام, Элчано йоах: من أحيا الليالي الأربع, йиъ бийса езъяь волаш вола саг, йиъ бийса дийнъяь волаш вола саг, وجبت له الجنة, ялсмале Дала важиб ергья цунна, йоах, وهي ليلة الجمعة, пӀаьраска бийса я цаӀ, وليلة العرفة, кхоана Ӏарафат ди яха бийса, дӀаяьнна бийса я-кх из. ТӀаккха وليلة الفطر وليلة النحر, гӀурбан Ӏийд долаш йола бийса я, мархан Ӏийд долаш йола бийса я. ТӀаккха цу из йиъ бийса хьоахаяьча метте тховсара ши бийса вӀашагӀкхет. Уж малагӀа я аьлча, пӀаьраска бийса я цаӀ, шоллагӀъяр Ӏийд бийса я. Из бахьанца тховсара бусалба наха дуӀа дар дех вай, тховсара бусалба наха Даьлага кхайкар дех вай, тховсара бусалба наха вӀаший дуӀаш дар дех вай, мохк бехаш болаш а, вай цӀена нах бехаш болаш а, вай шахьарчара нах бехаш болаш а, бусалба наха юкъе барт хургболаш а. Иштта Элчан хьадис да, عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة العيد, йоах. Лайлатул Ӏийд бийсан, то есть гӀурбан Ӏийд дале а, е мархин Ӏийд дале а, цу Ӏийд бийсан, из бийса дийнъяь саг, ламазаца дале а, Къуръанаца дале а, дуӀаца дале а, из бийса дийнъяь саг, محتسبا لله تعالى، لم يمت قلبه, цун дог лергдац, аьнна йоах, حين تموت القلوب, дегамаш леш дийнахьа. Из фу яхилга да аьлча, дог лергдац яхачох ловш дар фуд аьлча, дӀа кхоана доагӀача къематдийнахьа нах махьшаре лохкача хана дог тохалургдац цун, дог цхьан метте латтаргда цун яхилга да, кхералургвац яхилга да. ТӀаккха дуне дезарца а хьерчаргдац цун дог яхилга да. Иштта имам ШафиӀийчо аьнна дош аргда вай эггара тӀехьа. Имам ШафиӀийчо йоах, وبلغنا, вайга кхаьчад йоах имам ШафиӀийчо, أنه كان يقال إن الدعاء, дуӀа, يستجاب, дуӀайна жоп луш да, في خمس ليال في خمس ليال, йоах, пхе бийсан. Уж малагӀа пхи бийса я аьлча, ليلة الجمعة, пӀаьраска бийса, йоах, тховсара бийса я-кх из. وليلة الأضحى, Ӏийд бийса, йоах, из а тховсара бийса я. وليلة الفطر, из а мархий Ӏийд долаш йола бийса я, кхоана Ӏийд да, йоах. وأول ليلة من رجب, Раджаб бутт болалуш хьалхара бийса я, وليلة النصف من شعبان, ШаӀбан бутт бекъалуш йолаш йола бийса я. Цу пхе бийсанна дуӀайна жоп лу аьнна кхаьчад вайга, йоах имам ШафиӀийчо, имам ШафиӀий ва къамаьл дер. Иштта РабиӀа дийцад, أخبرنا الشافعي аьннад вайга, йоах, РабиӀ ибн Сулайман яхачо. ИбрахӀим ибн Мухьаммада дийцад: قال: رأيت مشيخة من خيار أهل المدينة, Мадинатера боккхагӀа болаш бола Ӏаламнахи табиӀинаши дувцаш хезад вайна, йоах, يظهرون على مسجد النبي, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, маьждиге гуллура уж, йоах, ليلة العيد бийсан. فيدعون, дуӀа дора цар, йоах, Даьлага, ويذكر الله, Даьла хьоахавора цар, йоах, حتى تمضي ساعة من الليل, цхьа бийсан цхьа дакъа дӀагаьна даллалца. وبلغنا, вайга кхаьчад, йоах, ШафиӀийчо, أن ابن عمر, Ибн Ӏумар, ӀабдуллахӀ ибн Ӏумар ва-кх ер, كان يحيي ليلة الجمع, ليلة الجمع бийса езаш вар из, йоах. Из малагӀа бийса я аьлча, ليلة الجمع яхар ليلة العيد бийса я из, тховсара йолаш йола, кхоана гӀурба да яхаш йола бийса я-кх из. ТӀаккха имам ШафиӀийчо йоах цу тӀехьа: وأنا, йоах имам ШафиӀийчо, со, أستحب, сона деза, كل ما حكيت في هذه الليالي, цу бийсанах хьа мел доагӀаш долаш дола хӀама деза сона, йоах, من غير أن يكون فرضا, парз дац, парз мел доацаш дола хӀама. ХӀана? Боккхийчар, ӀабдуллахӀ ибн Ӏумара къамаьл из езаш хилча, имам ШафиӀийчо сона из езар дика хет, йоах, сона из лархӀар дика хет, йоах. Иштта еза бийса я вайна тховсарера. Дала, Элчано ма яххара, عليه الصلاة والسلام, гӀурба де а, гӀурбан урс хьакха а Дала аьттув боаккхалба вай, Дала из гӀурбаш къоабалдолда, Дала хьатӀаена йолаш йола ха а Дала беркате йолда, Дала тахан кхаьба долаш дола марха къоабалдолда, хӀана аьлча тахан кхаьба долаш дола марха, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, дӀадаха шера къиношта гешт деш да из, йоах, тӀехьа хьатӀадоагӀаш долаш дола шера къиношта гешт деш да из, йоах. Дала бусалба наьха барт цхьа бе, Дала бусалба наха юкъе цхьоагӀо йолда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.